Aqyuif aqnyir Kalizaq armaf armur yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan laqkhaq caer ganq-eu dawq maeq-eu gar kharya narhaq-awr kharya gaq yawq khoertav, Yeqsur Kali-euq nuisar of-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, ghoernya gaqnya-eu jeq keuvle luf-ur laer-euq dawqcawq puq ma-awr de. Iqnan aryamq lafkhoer aqjeq garkawv nae tafler-awr nae ghaq bifluf lof laer ngeur nar, buq-ir jeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifluf-eu ma. Iqnan garkawv kawv ma buq-ir jeq garkawv-anr nae aqjox-aer dawqpae taq-euq nga aernar, dzeurlar ngae yawmyaq pov yawmyaq ghaq narhaq ngeur nar, buq-ir jeq dawqtsuif aqjeq la? Buq-ir jeq aqyaer huiq-eu mae. Hawr-eu buq-ir jeq-anr siqduq-eu teu aqjeq mirnae ya siqduq la laer-eu. Iqnan-aq garkawv kawv ma heulof-aer partaq-euq ma. Garkawv kawv ma khoer-aq, buq-ir-eu jeq-euq dawqpae dawqpur aqjeq aqjox-aer javla laer-euq ghaq bifnaeq mawf mir-a. Buq-ir-eu jeq-euq dawqpae maqngeur nar uqdzan khoer aqjeq-anr aermawf la? Aqjeq mirnae Miqyaer aqduimaf-anr buq-ir jeq bifnaeq-eu la? Aqjeq mirnae Miqyaer aqduimaf-anr buq-ir jeq biza-awr mqmaq byav zir mq khoertav aqyawf naeq-aer bidaef bijawr lar mawf la laer-eu. Aqduimaf tiq ghaq paq tiqjeq nav-anr tiqjeq paq bifnaeq ma laer ngeur nar, nawr nuima lafkhoer tiqjeq nav jav-awr tiqjeq nav noeqtmq khar za-eu, tiqjeq nav nuima lafkhoer nuigaq maqngeur nar, ghawqshaq gaq-eu jeq anr baqdanae cawba-eu jeq jav-eu mae. Teugar durni-euq iqnan buq-ir jeq laer keuv tiqjawr Miqyaer khawf aqduimaf-anr aqjeq mirnae aqduimaf-anr bifnaeq mawf nga laer-euq uqdzan jav-eu mae nar. Yawjeq majeq iqnan nymr tiq nymr tsov-eu ma laer ngeur nar, nymr khoer nymr zifdan ni javnya-awr maqya pyav-ir ni maqya coqdzae ni gharduq, jaqlaer bawlar gar ghaqler ni hawr-eu mirluvluv gar kamq daq coer ni gharduq, aqyawf aqjeq jav nga aernar, zeudanr yadanr mae. Zeudanr danr khoer-aq nymr khoer nymr gharduq dawqpae dawqpur pyeuf-eu mae. Khoertav hawzeur yawqzeur navluf katmr ngae tiqjawr tiqzeur tiqzeur yawqzeur navluf yagheu tawf yagheu caf jir-eu mae. Teubaqda nae nymr khoer nymr maqcoq-ir ni jav-eu nya-eu mae. Arlawr teugar durni-euq buq-ir jeq khawf dawqpae baw mae. Dawqpae khoer aqjeq jeq jav nga laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Dawqpae khoer aqjeq jeq Miqyaer aqduimaf-anr buq-ir jeq biza ni gharduq aqyawf aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf-anr buq-ir jeq bifnaeq laf nga laer nar, naqbar tif heulof-aer jav-eu mae. Naqbar tif buq-ir-eu jeq dawqpae-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Buq-ir-eu jeq-euq dawqpae dawqpur-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf yawqjawr navluf siqnya-eu, aqduimaf yawqjawr navluf maqhaw ni aernya-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv jav-eu mae. Zaqyo tir tiq ghaq ni tsawrmawq tiq ghaq-anr keuvni-euq Kalizaq ma aernar, Jarlif ardeuv heudeuv ya aernya mae. Khoer-aq, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq byav zir yadaef-eu mae. Arlawr, iqnan aqyawf aqduimaf-anr Yeqsur Kali bifnaeq laf-euq heu, aqyawf-euq dawqpae aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawqpae khoer-aq gaq-eu mirnae, arlawr gaqdui dui-eu baqda mirnae aqjeq keuvle nga jeq aernar, Zaqmar Yeqsur Kali taef bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf ni bifnaeq laf-eu tsawrhaq-anr, aqsurghaq maqkaq, jan ngeur nar aqjeq za nga mqmaq byav zir daef-eu jeq za-eu mae. Teumirnae iqnan nawq hawr ngaq-anr buq-ir jeq Miqyaer bifnaeq laf-euq khoer-aq, dawqpae uqdzan jan ma khoer-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Jarlif lafkhoer Miqyaer mirtsaqzaq-anr aer ngae tiqjawr dawq ya aer par nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer ya aer-eu mae. Aqyawf gaqdui dui mirnae-euq aqduimaf-anr buq-ir jeq heu bifnaeq mawf-eu mae. Buq-ir jeq biza nyani gharduq, aqduimaf hawmawr nya-awr aqduimaf hageuf nyani gharduq, aqjeq bifnaeq laf nga laer aernar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr laeqhaq khoertav bi kamq shir-awr, smq nan nar aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf mq khoertav ghofdaef ler-awr aqkar tiqnan aqduimaf-anr par sheuqkhof-a le mae. Aqjeq gharduq de laer, mqmaq byav zir bidaef-eu gharduq, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 9-anr nae 10 heulof-aer paraer taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu heulof-aer bisiq laf-euq mae. Zaqmar baqdanae aqdui daefnya ni, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui iqbax pyaeqnaeq-eu laer aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq gar aer-eu mae. Hawsher, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu khoer-aq, aqdui-anr heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqsurghaq laer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Bi oe-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui gharduq bi kamq shir le-eu mae. Bi kamq shir-eu khoer aqjeq nga nar, aqdui iqbax pyaeqnaeq nyani gharduq khoer-aq, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq, buq-ir-eu jeq-euq dawqpae dawqpur, buq-ir-eu jeq-euq uqdzan dzanma pyeuf-eu mae. Arlawr deuq-or, teumirnae nawr hawr ngar yasiq nya-eu mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqngeur nar, buq-ir jeq za-eu heu-aq, yawf ngaef-aer za-eu heu-aq, aqduimaf nae mrnya sharnya-euq mirnae maqngeur. aqduimaf nae laedzae-awr nae pyeufler-eu maqngeur laer arsiq nya mae. Aerkhawf, nawr ngar-anr buq-ir jeq bifnaeq-eu heu-aq, Miqyaer nawq-euq iqbax arnavni nav-awr, arnavni jawf-eu khawf khoergar maqhaw ni-euq. Aerkhawf, ardanqbae ngae nae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae-euq maqbae zarzir bidaef-eu laer baetaq gharduq, aqduimaf iqbax lafkhoer gaqpanq taq-awr naef saqdaq nae uvlanr lafkhoer yacawv-ir-eu garma lafkhoer canluf ngae khawf, aqyawf aryaq saq ngae teugar maqmawr mawf-a. Siqbuir nuima ir gar maqmawr mawf-a. Aerkhawf, aqgar mawrmawf nga nar, maqbae zarzir aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer par-eu daeflar-eu gar mawrmawf mae-awr de. Dawqpae dawqpur heulof-aer pyeuf-eu mae. Buq-ir-eu jeq dawqpae-aq, Yeqsur Kali shirdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali shirdan-eu khoer aqsur ghaq gharduq shirdan laf-aer nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gharduq shirdan-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr hageuf maeq laf-aer nar maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf buq-ir jeq za-eu yawduq yawtsir baw mae. Awr de, buq-ir jeq dawqpae dawqpur-aq, nyiq jeq tiqjeq-aq, shirdan-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali aqdui gharduq tiqpov kamq shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-euq mae. Marjawv ni aqduimaf-anr aernaeq taq-euq mir-a. Arlawr de, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-eu khoer-aq, aqyawf kamq shir-euq mae. Aqyawf tiqpov shir-euq taef-a. Aqsur ghaq gharduq nga nar, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq gharduq nawr hawr ngar pyeuf-eu mae nar, dzeurlar ngae aqduimaf maqtsaq maqdawr-eu iqbax lafkhoer jawrluf tsawrhaq pyeuf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf gharduq kamq shir-euq mae nar, aerkhawf arsaq ngar tiqjawr aqyawf par ghofdaef lar-eu mae. Teugar durni-eu, iqnan aqyawf shirdan khoer-aq arpoeq zawr khav-eu mae. Iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf deuq yawqghaq navluf tiqjeq, yawqha zaq gharduq nargawr jeq keuvle nmr-aq, aqjeq ghae keuv-ir ngaq teu, ngaq-anr keuvle-awq. Ngar yawf gharduq nar peuq ma, ngar yawf duq shirdan peuq ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae, nawr gaq-euq baqda mirnae, teumirnae nawr aqyawfmaf-anr bibuq-ir mawf mirnae-euq, nar gar nae bibuq-ir mawf mirnae, shir gar nae bibuq-ir mawf mirnae, nawr yawqha zaq-eu gharduq, yawqha-euq nymrshawr jir gharduq nawr shaqzanq daq peuq-awr, mrdan peuq-awr, shirdan peuq-eu mae. Teugar durni Miqyaer khawf aqduimaf-anr bibuq-ir mawf-eu mirnae, Yeqsur Kali bishir danle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae nar, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui gharduq kamq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq gharduq shir le maqnga. Aerkhawf, tsawrhaqzaq surghaq maqkaq, tsawrhaqzaq surghaq maqkaq, ngar-aq maqtsaq maqdawr tsawrhaq pyeuf ma, ngar-aq iqbax anr-eu tsawrhaq pyeuf ma, ngar-aq laeq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer hageuf-eu tsawrhaq deuq gharduq aqyawf shirdan le-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae laer, Miqyaer aqduimaf-anr buq-ir jeq biza mawf-eu mirnae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi kamq shirdan le-euq mae. Teumirnae aqyawf nae shirdan jeq khoer-aq arpoeq zawr khav-eu mae nar, arpoeq zawr khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Orlo marlav-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Iqnan aqduimaf-euq nae kharjav-euq mrmyawq keuka dawqtawvluf, nawq-euq kharjav dawqtawvluf, mirtsaq khoertav kharjav dawqtawvluf, aqyawf nae shirdan jeq-anr arpoeq maqsawr khofnaeq nya, maqdiq caev nya, armyav baf poeq-awr armyavni kan-anr arnavni naf, arnavni huiq, arnavni gawr nga laer. Aqjeq mirnae nar, shir-eu dan-eu jeq maqngeur nar, shir-eu jeq taef-aer huiq-eu aryaer maqjav. Shirdan khoer aqjeq gharduq nga aernar, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui gharduq shirdan mae. Shirdan khoer-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-awr, aqduimaf-anr mqmaq maqbyav zarzir bidaef mawf-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, buq-ir jeq dawqpae dawqpur aqjeq pyeuf nga laer aernar, buq-ir jeq-eu dawqpae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Buq-ir jeq-aq, arlawr, dawqpae khoer aqjeq nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqjeqpaq yur-awr nae aqduimaf buq-ir jeq teu-anr maqpar geuf nya. Tiqjeqpaq yur-awr nae buq-ir jeq teu-anr aqduimaf maqdaeq par nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr-eu ngar buq-ir jeq zani gharduq-aq, nawr mrnya sharnya-eu mirnae maqngeur-a, nawr geur-eu mirnae maqngeur-a, nawr laejae-eu mirnae maqngeur-a, nawr ghawqshar shaq-aer ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae nga laer aer maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu baqda mirnae, nawq-anr ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawf muiq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf kuf-eu byan-eu nya-eu byaev-eu bym-eu Miqyaer pyeuf mirnae, iqnan aqduimaf-anr buq-ir jeq ha yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq mae. Aqduimaf tiqjeqpaq yur-awr nae, arpoeq bawdui dui-eu pyurshuir saer lo mirtsaq kharjav dawqtawvluf yur-awr nae, ngaq-anr bifnaeq laf, Miqyaer-or laer buir jeq teu laer maq, nawr ngar maq yurpar nya. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae laer, yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer marjawv ni aertaq-euq mae. Yawnyir 9 lafkhoer aqjox paraer nga aernar, mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza laer-eu aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae buq-ir-eu jeq maqngeur nar kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq hmq-anr aqjox-aer zanya nga laer aernar, jan-eu jeq baqdanae nuima paw-anr ya hageuf-eu garma tiq kanr danr taef mae. Tiqpov saef nyir deuq-or, buq-ir jeq-eu hmq-anr aqjox-aer hageuf nya nga laer aernar, yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu guiqlanq-eu hmq-anr aqjox hageuf nya nga aernar, nawr nuima paw-anr jan-eu jeq baqdanae taef-aer hageuf nya-eu mae. Yawqhar yawqha nuima huiq-awr ngar pyur nae yurpar ma laer nawr maqaer nya. Yawqha-euq iqbax zeur dzae le laer nawr maqjanr nya. Ngar mqmaq maqbyav zarzir daefnya ni gharduq, ngar pyur heumyavni bifnaeq ma laer nawr maqaer nya. Mirtsaq khoertav nawr pyur jav lawnmr-aq, aqgar khawf ir nya taef-a. Kanrbi hawbir jeq-awr ni aqgar khawf dawqdae gha nya, aqjeq khawf dzaq nya dawr nya taef-a. Aerkhawf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-awr buq-ir jeq zanya ni gharduq-aq, mq khoertav dzawrle ni gharduq-aq, garma tiq kanr danr taef mae. Khoer-aq, jan-eu nuima anr-eu baqdanae hageuf nya-eu mae. Awq, Lormav yawhuiq 3, 23 nae 24 jeqhmq par gui ma. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arpoeq maqbif-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq-aq, Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-euq mirnae mae. Hawsher, arpoeq tiqjeq nav bif-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, nawr hawr ngar buq-ir jeq za-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq khoer-aq, Yeqsur Kali nae yawqngaef-aer kakhof naeqlaf-euq mirnae mae laer yawnyir 27 lafkhoer paraer-eu. Khoermirnae, aqjeq-anr nuima huiqkhar za-euq, nuima huiqkhar maqza. Aqjeq mirnae maqza ta, mr-eu shar-eu baqdanae maqza ta lor maqngeur-a. Jan-eu baqdanae nuima huiqkhar maqza. Iqnan nawr hawr ngar mirtsaq khoertav daef ngae nae buq-ir jeq za-euq khoer, yawqha nae mrnya sharnya-awr, yawqha nae laedzae-awr, yawqha nae arpoeq bif ma laer aer lawnmr-aq, iqnan Miqyaer aqyawf seqleq khanqsaer maqza. Aqjeq mirnae, nawqnae jaevgeuf jir shaw-euq baqda mirnae, arlawq, aqjeq mirnae nawqnae laedzae-eu zaq mirnae. Aerkhawf, dzer lafkhoer heudeuq aertaq-eu, nawr yawqngaef-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr buq-ir jeq hmq-anr za-euq khoer-aq, nawqnae mr-eu mirnae maqngeur de. Aerkhawf, nawr yawqngaef-aer za-eu jan lafkhoer taef-aer aqlaf tiqpur-anr nae hageuf-eu mirnae, nawr tiqjeq mr gar za maqngeur mirnae, nawr nuima huiqkhar maqza. Nawr nuima huiqkhar za-euq khoer-aq, Yeqsur Kali-anr taef-aer nuima huiq, Miqyaer-anr taef-aer nuima huiq-awr ciqhuiq ciqmanr, Miqyaer-anr taef-aer yawshaef khanqsaer damq naeq, Yeqsur Kali-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr jeq guiqlanq huiqma laer aernaeq-eu tsaq mae. Teumirnae dawqpaeq dawqpur heu smr jeq maqjav lawnmr-aq, Miqyaer nawq-anr gaq-eu jeq maqjav lawnmr-aq, Yeqsur Kali shirdan-eu jeq maqjav lawnmr-aq, nawq-anr ngaq-anr Miqyaer yawqngaef-aer biflaf-eu jeq maqjav lawnmr-aq, iqnan mirtsaq khoertav heu tiqghaq-iq buq-ir jeq-anr maqza nya, maqzeur nya, maqbae zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya, arlawq nyir deuq-or. Teumirnae iqnan kharya gaq-eu Kalizaq maqkaq, maqngeur nar Kalizaq maqaer gar nae maqsiq duq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, yawmuiq-aer buq-ir jeq zanya ni gharduq, nawr jan-eu nuima anr, nawr jan-eu nuima anr baqdanae maqbae zarzir daef-eu buq-ir jeq-eu hmq-anr zanya taef-a laer ngar jan-eu ma. Teumirnae iqnan nawr Kalizaq geuflar-euq heu yawqhar yawqha nuima taqhuiq, aqpoeq aqpiq-anr khawf nuima taqhuiq, aqma aqda-anr khawf nuima taqhuiq, arlawq taqnoeq tmq. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr ngar iqnan buq-ir jeq za-euq heu-aq, Miqyaer-euq ghoer gaq jeq, Yeqsur Kali shirdan-awr nawq-anr ngaq-anr yawqngaef-aer lafsawq bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr laer aer teu hmq-anr aqdui zanya-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr jan lafkhoer nae, teumirnae iqnan heulof-aer ghaq arsaq heulof-aer shaq-euq ma. Ghaq bif-eu lafkhoer nae, nawr hawr ngar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr buq-ir jeq teu hmq-anr za-euq khoer-aq, yawqha-euq nuima yawqha nae mr-awr shar-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu gaq-eu jeq, shirdan-eu jeq hawr-eu yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq mirnae za-euq ma laer yawmuiq-aer siqduq-awr daef kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, heumyav taef-aer ghaq bif ma. Miqyaer bosav luf-ur.